Halo teman-teman, ini calon pembibitan terong ungu. Nah, ini rencananya kurang lebih seminggu lagi akan saya pindah tanam ini teman-teman ya, terong ungu. Mumpung nunggu gini sudah bisa kita siapkan penebalan pupuk kandang teman-teman di lubang yang akan kita tanami terong ini ya teman-teman. Oke, sampai sini saja. Jangan lupa like, subscribe, dan komen teman-teman.